Surije daju znak starterima da puste nadmetanje Ivan Nišavić, iskušenje dugo 2150 metra, drugoci stariji sa zaradom do 10.000 bodova. Start čelo za Kinderstar, ali Adop Greki sa Borisom Kičenovićem je taj koji želi da diktira tempo nadmetanje Ivan Nišavić. Druga pozicija za Kinderstar i Aleksandra Topalova, na trećoj poziciji Dolijeske sa Sašom Grujićem. Sjajna je Doli na početku ove sezone, 2 pobjede u Subotici i Srbobranu, četvrta pozicija za Alfa Varenea, nekadašnjeg laureata trogodišnjeg prvenstva, na petoj osvajača revanš derbi iz pretprošle sezone Paladino sa Stevanom Strebačkim. Sada tamo u kontrapravcu Dolijeske lomi Kinderstar, izlazi na drugu poziciju trke Ivan Nišavić, prva je rezervisana za Adop Gregija. Petogornjeg Italijana sa Borisom Kičenovićem nasulkava. Debitant lepo se snalazi za sada sigurno kasa na stazi hipodroma konjičkog kluba Bačka. Adop Gregiji i Boris Kičenović, druga pozicija za Dolijeske i Sašu Grujića, na trećem mestu Kinderstar i Aleksandar Topalov, na četvrtoj poziciji Alfa Varene, njegov vozač je Ivan Vukov, ali ima još dosta da se kasa u nadmetanju. Ivan Nišavić, prva pozicija na krug do kraja, Adop Gregi, drugo mesto za Dolijeske, crveni kapucina, treća pozicija Kinderstar, četvrti je Alfa Varene, Paladino, pa Morena Lopel sa Angelom, onda je tu Big Ben Pax sa Adorom Verebom, na začelju Byron Del Padi koji se nije proslavio na somborskoj stazi. Da li može nedelju dana kasnije nešto više? I dalje na čelu Adop Gregi, ali sve mu je bliža Dolijeske sa Sašom Grujićem, druga pozicija za Doli, na trećem mestu Kinderstar, pa Alfa Varene, ali daje se u poteru za vodećim trijom Paladino koji je sad na četvrtom mestu. I dalje Adop Gregi sa Borisom Kičenovićem na čelu trke. Ivan Nišavić, da li će čekati taj završni pravac Dolijeske sa Sašom Grujićem? Razlika se gotovo istopila iznutra. Adop Gregi i Boris Kičenović s polja Dolijeske, deluje smireno Saša Grujić na sulkama Dolijeske. Idemo u završne metre trke. Ivan Nišavić sada, Dolijeske ima blagu prednost, Dolijeske ide ka pobedi u nadmetanju. Ivan Nišavić, Dolijeske pleše pobednički ples, treća pobjeda u sezoni Dolijeske, Adop Gregi, Big Ben Pax, Paladino, onda nam